kpɔm míele fiya be nu yi Mawu tsɔ de esi yi me xexeme katã sa ŋkɔ lea, nuɖoanyi ma exɔ ƒe blaeve-vɔ-atɔ̃ silver jubilee. Menye nu bɔbɔe o. Kametete bliboe. Menye futɔ ƒe didi nye be ehabɔbɔ ya nanɔ agbe ƒe ɖeka ŋkeke ɖeka ya o. Gbaɖogbo nɔ anyi le mɔ dzia, ewui wònyrɔ wu eʋua katã, gake Mawu ƒe asi le edzi. Ye nodo le ko koko megbea ewo Eyata ame si dɔdzi se ɖe nuwo wo akpɔ ɖeɖe. O mina míaʋli vevie le xɔse me. Ɣletivinyela si gbɔ mele agakpe sesẽ ŋuwò neziɔ ɖo. Ɣletivinyela si gbɔ mele agakpe sesẽ ŋuwò neziɔ ɖo. Ɣletivinyela si gbɔ mele agakpe sesẽ ŋuwò neziɔ ɖo. Ɣletivinyela si gbɔ mele agakpe sesẽ ŋuwò neziɔ ɖo. Wòe nye nye nuɖuɖu kple tsi si mano. Wòe nye nye taɖoƒe kple nu sia nu nam. Womanɔ egbea, ŋusẽ meli o. Womanɔ egbea, agbala wu. Womanɔ egbea, matu ʋu keŋkeŋ. Xɔse kple mɔkpɔkpɔ gbɔgbɔgbɔ wotso. Womanɔ egbea, ŋusẽ meli o. Womanɔ egbea, agbala wu. Womanɔ egbea, matu ʋu keŋkeŋ. Xɔse kple mɔkpɔkpɔ gbɔgbɔgbɔ wotso. Haleluya! Gbe ma gbe ye mebia Mawu be, Ke nu ke ya wòɖom ɖe xexea me be nye hã mava zu? Ke ŋuɖoɖo yi mexɔ elabe le nyanya nye ŋutɔ nye tamea sodza mebe mayi meka ɖe edzi ŋutɔ ale be wòbe ya o ɖe asi sodza nya mawu ko taflatse yɔyɔ yi wòyɔ ma nye mete gbe ɖe o elabe ye wɔ Wɔwɔla ma ma madɔ wò nàgbe o ɖe, ta mexɔe de eme. Ke wònye nye mɔ medze akɔ ɖo tututu ɣemaɣi mo ta megblɔe be, Nenye be mawɔ tiatia ya tututua, ele be malé ŋku ɖe nye azɔliwo ŋu nyuie ne taflatse ne nyemagatrɔ ayi ɖe nye nɔnu xoxo aɖeke me o. Ta fonye Cornelius Anagodu. Mida akpe gã aɖe ne ɖekakpui la. Elala nye kpɔkpɔ ma etsi 60 years kple nɔviawo le esi. Me ƒite na tite wɔ yi tso ƒite na. Ale be fonye ya le nyateƒe me eye mi no sue godogo mi no hadzi ha me no ʋu ƒom mi. Wɔwoe nye mía fo yiwo ga le ŋgɔ na mi. Nunɔla gblɔe kpɔ eh Abraham aɖatsi mi no kple tɔ mawo. Ale be e ne me anytime me yi ʋu keke gbɔ me kpɔ be ega kpɔtɔ nye nuteƒewɔla le hadzi ha me. Anytime me yi ʋu keke ne me yi dze si nyɔ ʋu egbɔ va paɖia ega kpɔtɔ le dɔ me ɖe asi. So me me kpɔe me me kpɔe ko abe taflatse nye mɔ ɖe le ene ye me gblɔ be ma te ɖe ŋu. Nu sia nu yi wɔ me la ma kpɔe asɔ kpa kpli. Me dzi be ma no hadede me kpli be taflatse ne mistakenly Megava ku ɖokuinye gaƒu gbegbu aɖe dzi kɔ, ke egava zu nu bubu ta. Ele be made ha kple Mawu ƒe dɔla ya, to Mawu ƒe amenuveve mea. Nuyiwo katã nye nye nukpɔkpɔ le ɣemaɣi mo ma megblɔe nɛ. Ke Yehowa Mawu ve mía nu. Hafi maxlẽ Mawu ƒe ame ƒe agbalẽ ma gbemagbe. Egbɔe mexɔ agbalẽa hã le. Eye mexlẽ agbalẽa be, O Mawu ʋu nye ŋku kple nye dzi nu be madze si vɔ̃ siawo. Eye mexlẽ agbalẽa eye megblɔ be, Fonye, nyagbe yiwo wɔ dɔ ɖe dzinye ta medi be makpe ha kple nyagbe ebe atakpui ɖi ko le nyateƒe ma Yehowa Mawu ve nunye. Nyagbe mawo metsɔ ƒo ƒu kɔ eva zu ha. Ye fifia ele be mafie ha gake eye wònye ɣemaɣi mɔ ma nyeme ewɔ ɖoɖo aɖeke ne hadziha gã ƒe hafatua ta megblɔ nɛ be wòma mia si ame ɖeka eve yiwo nye nye mates aɖewo kple hadzihamenɔla youthwo kple tɔmɔwo ko meva mia siwo eye megblɔe nɛ ko ye ŋutɔ hã ɖo me mía katã míesɔ ye nye míaƒe ha gbãtɔ be O Mawu, ʋu nye ŋku kple nye dzi nu bena madze si vɔ̃ siawo. Atsri wo na wò gbɔgbɔ kɔkɔe la naxɔ nɔƒe ɖe menye fifia, be futɔ la nagakpɔ nɔƒea ɖeke le menye o. Wò nye biabia sia dzi natro to míaƒe avuléla Kristo dzi. Eye míedze egɔme kple ha ya ƒe fefe la, míeva zu habɔbɔ. Nyateƒenyawo gblɔna, Fonyea kple ame ɖeka eve alo ɖewo ke nye ame xoxowo dze egɔme kplim ɣemaɣi mɔ ma. Mía ŋutɔŋutɔŋutɔ mía dome meɖo ŋku dzi ɣemaɣi mɔ me le kpoga dzi. Míaƒe ame tsitsi aɖewo do dziku be nuke na vi Meƒo ɖeviwo le hadziha me alo mefɔ mo ƒo xlã ɖokuinye be meɖo hadziha ta ele be ɖeviwo no dogo le hadziha me. Eye ne kpo teƒe gbemagbea, ye hadziha me nɔla yiwo nya youth yiwo no hadziha me hafi me pick mietsɔ da zɔlia gɔmea, Cynthia Buku, Makafui Katsekpɔ, Cornelius Shepherd Awudɔ, Mre kuku ɖe, metsi be maɖe mia fi hama etɔxɛ. Gɔmedzelawo, ɛ, Cynthia Buku, minɔ kpe dam na wo nam. Shepherd Awudɔ, Emefa Gadzesu, Benzu, Katsekpɔ Makafui, Stone Ziggy, Ebe tɔtɔ bidi, na meti me tɔ vovo, dzo vovo tse ɖe aha, meho tafla tse, me me ka hã gali, ɔbe wɔ tso ko ŋu Ale be le nyateƒe toto ma wɔ ƒe ya le afia kɔ, wo li zã, gake yewo nya zã ŋutɔ le ŋgɔgbe to ma woƒe ame ƒe yoyome go vava ge. Gake amewo li va nye gɔmedzela. Wobe ɖe, negbe de yewoaƒe kpla kɔ. Ke ne nye gbɔ be, nu yewoa do go le nye hadziha ma, hadziha ya nye ɖoɔ, ke hadzia gã nenɔ anyi. Yewo yewo mega me nu o. Ne ku teƒea nya gblɔ mele na mia, ɖe menye amewo wɔwoe de megbe nam o. Ɖe menye wɔwoe eto ŋusẽm o. Nyemeƒoe se be gbã manɔ fia nɔ degbe aɖeke ƒom be o. Nye kple nye habɔbɔ míeƒo ƒe blaeve-vɔ-atɔ̃ o, eya ta migbugbɔ kpe gã aɖe miada ɖe wo na. Menyi akpedaƒe le wo si, ye nyemeŋlɔ na wo be aɖeke le nye gbedodoɖa me o, ye meƒoe se hã be to nye. Yehowa Mawu ƒe amenuveve me dɔ yiwo katã wowɔ na Mawu ɣemaɣi ŋu ma, ne ekpɔ teƒea, menye nu vi o. Egbea Yehowa Mawu da wo ɖe nɔƒe vovovowo, ye tso habɔbɔ ƒe gɔmedzedze kaka va de asi egbea, míagblɔ be ame ɖeka pɛ dzi koe tɔ le mía domi. Ƒe blaeve-vɔ-atɔ̃ ƒe mɔzɔzɔ, ame ɖeka dze ase single soul yi ke nye Iya alo woatu mí le mɔ dzi va fia ɖe mía nɔvi eh, Ray, eh, Isaac dɔmeʋenu. Aha, Iya eh, menye gɔmedzela o gake Iya va tso mí le mɔ dzi va fia ɖe. Ko míkpɔ dɔ gã Yehowa Mawu wɔ na mí ɖa. Metsi be makɔ shikpɔkpɔ ya mada akpe ɖe woƒe nuƒe Mawu. Míaƒe gɔmedzedze ma, 99 ma, enumake ma, Ye tɔelia gakpetɔ kple papa nagate mía tɔgbui tsɔ kpe ɖe Mister Tamaklo kple ame ɖeka eve alo Peter Logo kple nɔviawo. In fact, woawoe nye míaƒe megbetawo, woawoe wɔ takpekpe. Ye wobe a, nu yiwo wɔm míele fia ɖe, ele be woanɔ akpa dzi. Ta meɖe kuku mi takpe gã ɖe ne nunɔla gakpetɔ la me. Woawoe nye ame yiwo ɖe ga ekɔ na mí hafi mí record míaƒe agba gbãtɔ. Woawoe nye ame gbãtɔwo ɖe ga kɔ na mí hafi míewɔ míaƒe agba gbãtɔ. Yehowa Mawu ne yra mi. Mi yiwo katã trɔ hã Yehowa Mawu nada wo ɖe fafa aɖe ƒe. Nyemegblɔ míawo megã wɔ akpa be o. Woawoe nye ame aɖewo yiwo ke do ŋusẽm. Ame geɖewo de asi nye dɔ ya me, nyemete ŋu xlẽ ge ɖekaɖeka o. Medze be matsɔ asinikpɔkpɔ ya ada akpe ɖe mia hamea katã. Miawoe ekpe ɖe mía ŋu kple gbedodoɖa hafi egbea míele afia adegbe ya ƒom. Mawu neyra mi. Eye medze be matsɔ asinikpɔkpɔ ya hã aɖe nye manager Elon Binney afie yakaka ye nye eya le taflatse carpenter wɔm afia. Ɖekakpuia ele te do ga o. Edɔ geɖewo wɔm eyi ke wɔe be taflatse ŋkume bubu va ɖo míaƒe hadzidzi ƒe azɔliwo ŋu. Yata Mawu neyrae yi hã. Nyemeŋlɔ nye manager Charles Ansah be o. Ele be nenɔ afia gake ɖe kaka ɖo ta. Medi be miakpe ɖe ŋunye mada akpe ne Charles Ansah le yiƒe nɔnɔ kplim nye ɣeyiɣi sesẽwo katã me. Enɔ kpakplim, esɔpɔtim le mɔ vovovowo nu. Yehowa Mawu nenyui ame sia ame yi ke ewò ɖe na kpɔ. Yehowa Mawu neyre mia katã. Yehowa Mawu netu tsi ɖe mia katã le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Meɖe kuku, miaƒe King yɔ nu yi ta King ŋkɔ tsi Anagonu Cornelius ŋue nye be, Míaƒe habɔbɔ yɔ meyɔ chairman Kinney míeyɔna kple Queen yata míaƒe Kinney míaƒe Queeney ta enya ɖe le míaƒe King si kɔ akplɔ kɔ ne mía ase gafia ne míaƒe amegã ayi dzi na mi. Agbe ɖe ŋutifafa na mi. Neva me na yoo miawoe le dɔ dzi. Ɛɛ mexɔ se be azã gãtɔ gbɔna ɣeyiɣi vɔ ne mí. Eya ta mímele nya geɖe gblɔ ge o. Gake abe ale wogblɔe be ame do ŋgɔ woa, meɖo ŋku dzi míeyina ɖe amedzɔƒe ye wobe eʋu neva kɔ mí. Míenɔ Anagla teƒe aƒeme ʋu keŋkeŋ zã ga ɖeka. Ɖeviwo tsi simiti ƒuƒua dzi da alɔ. Eʋu ya va kɔ mía, enyi ʋu. Miva enyi ʋu bliboe va kɔ mí. Eye míeɖo toa nua, Satana melɔ̃na be ame dzɔdzɔewo nonɔ agbe o. Ekpɔtɔ vie mía nɔvi mawo ta ge dze adzame kloe. Ale ʋua nye kpo le mɔ dzia, Mawu ɖi mía nɔvi Shepherd hã nɔ axa dzi yo ku abɔ me. Míeto nuwo me. Meɖo ŋku dzi be nya yi wòkɔ dze egɔme be eye fɔm habɔbɔ va ɖo afia ɖa. Hamemetsitsi aɖewo wogale agbe egbea. Eɖewo le mía katã amewo ƒe ŋkume ye wodui be hypocrite. Enya ma nyemaŋlɔe be akpɔ o. Gake kpe si xɔtulawo gbe ɖe, yae va zu adzogodzikpe. Nu ɖeka megblɔna ɣesiaɣi ne mele aba dzi le lãnɔtɔwo me nyɔ mele ŋku dom mía nɔvi Maweta dzia, Ne metsa tso nye ɖevime ha yiwo mesena, megblɔna be ne wobe matsia musician gbãtɔ keke wɔ nuteƒe kɔ mabe ta matsia. Egbea wole Bob Marley kafum, nuka wòdzi? Reggae, evɔ. Wole Amakye Dede kafum, nuka wòdzi? Highlife, evɔ. Gake mía nɔvia ɖe? Enye musician with many parts. Eha ɖeke meli maka kpa o. Ne ekɔ kabli ha nɛ, ekpa ɖe. Ne ekɔ fi sia fi ƒe ha. South Africa o, eha ka? Eya ta megblɔ be medzɔ kpa nye mekpɔ ame yawo ƒomevi kpɔ o. Gake you see, nya ma megblɔ do ŋgɔ be nyagblɔɖila medza wo detɔwo ŋu o ɖe. Ye fu ɖem na mí eʋawo. Egbea maɖe kuku na Virginia. Wobe amevi gblɔ nya ɖi. Mexɔ se ŋdɔ ƒe ŋkeke ya me be ne Regina gblɔ nya ɖi le aƒetɔ ya ƒe agbe ŋua, ele be neva eme. Nuyiwo katã le eƒe afɔ hem ɖe megbe wɔe be eƒe dzɔdzɔme, fukpekpe, tukaɖa, yometiti, o, mi ya ɖaku hã woɖu gali dzoe. Mi le tome le ha dzima la, gali kɔkɔm ɖe ŋu. Gake naneke mawɔ vɔe o. Gake fi wòle be nedo nyuiwɔwɔ na ʋedukɔ kple Mawu ƒe ha. Fi wòle be mawɔe da ɖe ɖoa, medze egɔme haɖeke o. Eya ta mate ŋu nɔ sɔsɔ be, Ne wobe ame vavã ya le mía gbɔ la, egbea mí kpɔkpɔ ma, ele be míate bubu ŋu to Mawu dzi. Eye nuyi míabia nɛ be wòanɔ agbe akpɔ viawo kple viawo ƒe viwo ɖe eku ya wòƒã ƒe dzidzimewo nava tsoe ɖo tsɔ. Elabe ame geɖewo mose be amea nye ya hã. Rev. Meɖe kuku, egbe ɖe ƒomevi medo ɖa kpɔ o ɖe, egbea edo ge ɖa. Eye mexɔe se be egbe ƒe ŋkeke ame sia ame neva ŋlɔe ɖe eƒe diary me. Xɔse le asinye be nya va eme xoxo be mía nɔvia wòazu ŋkeɣleti abe gbe ƒe mawunyae wogblɔ na mía be xexeme katã nade dzesi akpe na mi. Meɖe kuku ɖe, nye wife lɔlɔ̃tɔe le afia nye kpɔkpɔ ma. Eya nye gɔmedzelawo dometɔ ɖeka. Eye amewo ɖe fia, meŋlɔ be kloe, mexo ha kloe. Ya ta taflatse, ɣemaɣi mewɔ ɖetugbivi zazɛ̃ o, nye fine. Wonɔ ŋku lém ɖe eŋu vovo to Mawu ƒe amenuveve mea, ye, ye wòva zu alea. Akpe, akpe na mi. Míaƒe dzi nate le Mawu ɖeka tɔ gbɔ kpɔm. Amen. Mawu ƒe nya eyi dzi míanɔ atsɔ kpedada ne Mawu tɔxɛa. Ele Psalm bla ade vɔ ade, kpukpui wui ade. Mi Mawu vɔ̃lawo katã miva ne maxlẽ nu siwo wòwɔ na nye luʋɔ la afia miase. Eyae metsɔ nye nu do ɣli na. Eye kafukafu le nye aɖe te na. Ɖe wònye ɖe meɖo nu vɔ̃ɖi aɖe ɖe nye dzi me la, anye ne Aƒetɔ la gbe toɖoɖom. Ke Mawu see, eye wòɖo to nye gbedodoɖa ƒe gbe. Woakafu Mawu, ame si megbe nye gbedodoɖa o, eye mede eƒe amenuveve me o. Mawu neyra eƒe nya la le Kristo me. Amen.